Nos ha llegado este iPhone 13 Pro Max, el cual, como pueden observar, este claramente está totalmente estrellado de la parte del cristal trasero. Lo primero que realizaremos va a ser colocarlo bajo el rayo láser para que ésta pueda quitar el pegamento de dicho cristal, para que nosotros podamos retirarlo de una forma segura sin hacer ningún tipo de daño a los componentes internos. Una vez retiramos lo que es el pegamento y el cristal anterior, procedemos a buscar uno totalmente nuevo. Y como pueden observar, este encaja perfectamente. Ni siquiera se nota que ha sido totalmente reparado. Una vez termina de secar el pegamento y el cristal ha quedado totalmente como nuevo, procedemos a hacer un checklist para que este celular pueda volver al 100% a casa.